Nunarput nunarsuarmi politikkikkut ulluni makkunani qitiuvoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput soqutigigaa tamannalu tusagassiutitigut sumilu tamaani sammineqarluarpoq. Taamaattoqarnerani kalaallit ataatsimoornissarput oqariartuutigineqaqattaarpoq. Sumilu tamaani kalaallit ataatsimoortut takussaalluarlutik. Soorlu aamma arfininngornermi januaarip 17-ianni sumiiffippassuarni nunatsinniinnaanngitsoq eqqissisimasumik akerliussutsimik takutitsisoqartoq. Kalaallit ataatsimoortarnerput unnuk manna sammilaassallutigu isersimasoqarput Jukku Kielsen. Tikilluarit. Qujanaq. Jukkup Nuummi qaqqat ilaat erfalasorput nassarlugu ukkusissaq qaqivaa. Tamannalu aamma sammilaarumaarparput. Jukku, erfalasorput tigullu qaqigavit, qanoq misigivit? Nuannersorujussuuvoq. Immaqa arlaatigut attortisimaarnarama aamma, soorlu taamatut pissangatitaaqattaarnikuulluni ilaa ulluni makkunani taava ataatsimoornissarput taanna pisarialik arlaatigut ilannguffigalugu soorlu tapersersueqataalluni qaa ataatsimoorta. Taannartaa uanga assorsuaq iluaqutigivara. Taava ilaa erfalasut sumi tamaani takussaaqattaaramik illit qaqqarsuuqqaarnit ilillugu. Tassa taamaakkami. Nuann. Kalaallinik aamma Danmarkimiittunik attaveqarumaarpugut ataatsimoornerlu sammissallugu. Qanoq oqareerpat eqqumiitsuliornikkut aningaasaateqarfik sammiumaarparput. Jukku, taava apererusummernarpoq, ila alutornarnermut eqqaavarput qaqqat qaavanut erfalasorput iligiit. Soormita taamaaliorusussimavat? Tassa nalunngilara erfalasoqareernikuuvoq arlaleriarlugu siusinnerusukkut tappikani, kisianni silap pissusaa malittaralugu aamma ila aserorlutillu teqqaallutillu tammartarami. Taava immaqa uanga isumaqarpunga imaakkami erfalasorput aallaavigalugu nunarput aamma ataatsimoorfigisinnaallugu. Tassami nunatta ilisarnaatigigami taanna erfalasorput. Uagut inuiaat. Taava qangalaarlu ujartuilernikuugama erfalasumik taassuma ilaa, arlaat ikiortigalugu pisitillugu taavalu arlaannik reklamilaarlugu immannguaq. Taava attaveqarteqallattaariarmat tassa iluatsillugu tappikunga ulluleriarlugu. Sunaaffa ulloq taanna affaarik. Erfalasoq aallaavigalugu nunatsinni, qanoqartarpoq. Nunarput ataatsimoortinniarlugu erfalasulerfissaq. Ulloq taanna affaarik eqqorluaavillugu. Eqqiffaarillugu. Pikkunalaaqqaaq. Taama iliorneri qanoq ilinnut tunisiva? Immaqa arlaatigut nukinnik tunisivoq. Soorlu taanna aallartikkama eqqaalatsiagara immaqa ilungersunartorsiorfinni. Qummut assoruulluta ingerlariaratta taava eqqarsaat taakkua sarsuasut taavalu aamma, taakkua ataatsimeersuarnerat USA-mi tamassuma nalaani majuaratta. Taava uanga raatiukkut tusarnaarujuuginnarlugit. Uumitsannarfeqarami ilaa tamakkua. Taava kisianni erfalasut ikkuteriaratsigit soorlu. Sunarujussuaq pinerpoq. Nukissamik tunisilluni taavalu taanna uumisunneq. Ilutsinninngaanniit katattutut illuni. Taava amukarnerpoq oqitsuaraqisiilluni. Nuanneqaaq. Qaqiniarnersartornalaaraluartoq. Kisianni tappikani qaavanut erfalasut ileqqammerlugu aamma misigisaqarpusi. Tupinnalaarsuaq. Oqaluttuarilaarsinnaavit? Imaattoruna ilaa seqinninnginnami ulloq taanna. Kisianni uanga maliginngilara pisoq taanna. Kisianni aatsaat oqarfigitikkama. Taava ikkussornerani immaqa 5 minut missaa taskiminngaanniit amullugu piareersarlugu qilersorlugu atalluarniassammat. Taava soorlu erfalanermini, erfalalluni aallartinnermini seqinneq sunaaffa nuisimasoq. Taava erfalasoq saqqaffaarillugu. Pikkunarsuaq allaanngilaq arlaannik oqariartuuteqartoq soorlu. Suna tamaat iluarsissooq, nuannerseqqissooq, qaangiukkumaarput taakkua pisut. Qummut qaqiniarsuarnikuullusi ileqqammernerani seqinermut. Ilungersornikuulluta, qummut ilungersornikuulluta aamma. Taava taamatut kissartorujussuarmik tunineqarluni. Arlaatigut oqariartuuteqarnera pikkigilaartorujussuuvoq. Qanorlumi taamatut misigalugu nuanneq. Kisimiilluta qaqinngilat, qaqeqateqarputit. Ii, qaqeqateqarpunga. Ilassarsiornikuugama kisianni aamma allallattaartut aallaavigalugit piffissaq soorlu suliffiit nalaaniikkami. Taavalu uanga nalunaarutiginikuugatsigit soorlu qummukalerutta ukuninnga atortoqartariaqarputit, ulorianartortarmat ila sermiisartaqarama aamma. Taava taakkua aallaavigalugit ilaanngitsoortut arlaqarput, ilaarusukkaluarput. Aamma weekendimut utaqqisinnaannginnama immaqa tassaniisariaqarpasikkami. Taava ulloq taanna. Taava tassa majuarpugut marluinnaalluta. Immaqa. Tassa tapersersoqatigiilluta taavalu raatiukkut tusarnaaqatigiilluta. Kalaaleqatigut qanoq kaammattorusuppigit? Tassa immaqa eqqaanikuuara, aamma ilissi erfalasulersuigitsi qaqqani takuneqarsinnaasuni. Soorlu uanga uagut arlaannik feriaraangatta erfalaserujussuit takusarparput tassa soorlu inuiaqatigiit, ataatsimoorfiat taavalu soorlu imminut tapersersoqatigiittut uanga takusarakku nunarpassuit. Taava aamma Kalaallit Nunaanni ilaa taamaatariaqaratta. Malugivara ataatsimoornerilluta massakkut. Kisianni aamma tamanna qaangiutereerpat uanga neriuutigeqaara suli ataatsimoorusasugut, ikioqatigiilluta, imminut ataqqeqatigiilluta. Tamakkorpassuit tassa pisariaqartikkatsigit Kalaallit Nunatsinni. Avissaartuuneq naveersaarluta. Ja. Siumut ingerlalluta taamatut. Nuannisaqaaq. Isumaqatigineqarpoq oqaatsitit. Aamma malunnarpoq erfalasorput takussaanerulertoq. Ja. Qujanaqaaq. Ilumut, ila nuanneq. Jukku uterfigeqqissavassi. Tassuugu erfalasutsinnik tunngasumik aamma sammisaqassaagut, tassa Summer Centerikkut attaveqassaagut, taanna nuersaasarpoq. Maanna Islandimut attaveqassaagut, attavigissavarput Lisa Sølvroth Christiansen, taanna nuersagassiamik erfalasutsinnik ilisarnaatilammik malittarisassamik siammartereqqammerpoq. Lisa, hallo. Hallo. Hej. Lisa, tassa illit nuersagassiamik erfalasutsinnik ilisarnaatitalimmik alutornarluinnartumik siammartereqqammerputit. Soormita? Jeg gjorde det, fordi jeg sad nede i Egypten på ferie, og jeg havde sådan et stærkt følelsesmæssigt behov for at gøre et eller andet, og på grund af den her skræmmende situation, der er i vores land. Og der var så meget fokus på vores land, så lidt i afmagt, så tænkte jeg, ej, jeg skal gøre et eller andet. Jeg må strikke et eller andet, fordi jeg strikker jo rigtig meget og laver en masse opskrifter. Og det blev så til en halsedisse, som er her. Wow. Ja. Og jeg lavede den som hjerter. Jeg tænkte først, det skulle være vores flag, men så ville jeg lave den som hjerter, fordi det er også at vise den kærlighed til vores land og andre, som udefra. Vi har jo fået så meget støtte udefra, som også kan vise den her støtte til os ved at strikke halsrøret. Tassa Lisap oqaatigivaa Egyptenimi feriarnermini isumassarsiarisimallugu, eqqarsaatigillugu nunarput taama ukatarineqarnera aallaavigalugu sanarusussimavoq, taava isumassarsiarillugu tassa qungasequp atisartagaa qungasimut sanassallugu. Taava uummataasalerusussimavaa, nunarput asallugu erfalasualu takutikkusullugu. Taava soqutigineqarluarnera eqqarsaatigalugu taanna. Lisa, qanoq inuit qisuariarpat? Der har været helt vilde reaktioner. Det er helt rørende. Der er rigtig mange, der har skrevet til mig, både privat og på sociale medier, hvor de har delt deres tanker og følelser og støtte til vores land og til os. Så det har bekræftet mig i, at vores erfalasorput og vores budskab betyder rigtig meget for mange andre, ikke kun for mig. Og jeg har gjort det sådan, at opskriften, den kan downloades gratis inde på min Instagram-side og på min Facebook-side. Og den har fået over 6.000 downloads her til morgen. Plus at der er flere garnforretninger, både i Danmark og så i Nuuk, som har spurgt, om de må dele den, og det må de selvfølgelig gerne. Ja, og så har jeg fået rigtig meget salg af mine andre opskrifter og invitationer til strikkefestival og tilbud om at få fra et forlag til at lave strikkebog. Så der er rigtig, rigtig meget opmærksomhed på, eller den har skabt rigtig meget opmærksomhed. Tassa Lisap oqaatigivaa inuit qisuariarrassimasut aamma inuit naapittarfiit sinittartakkatigut. Nuannarineqarluarsimavoq opskriftia tassa malittarisassartaa Facebookiani taava Instagramiani aaneqarsinnaagami downloaderneqarluni. 6000 sinnerlugit maannamut ullaaq manna takusavara tiguneqareersimasoq. Saniatigullu aamma Danmarkimi Kalaallit Nunaanni nuersagassaarniarfiit aamma aperisimallutik siammartersinnaanerlugu akuersissimavoq, tassa amerlanerit siammarterisimassapput. Taavalu neqeroorfigissimavoq saqqummiartoqqusaalluni allaat atuakkiornissaminut neqeroorfigineqarsimalluni, tassa soqutigineqarluarsimasoq oqaatigisinnaavarput. Lisa, naggasiutigalugu erfalasorput immikkut aamma attuumassuteqarfigivat. Qanoruna attuumassuteqarfigigit immikkut? Jamen, det er også noget personligt, fordi det er min far, som har designet det grønlandske flag, Tue Christiansen, så det betyder både, det har både en national betydning, en national følelse for mig, men det har også noget personligt. Så det repræsenterer både identitet og historie og også, og min kærlighed til vort land. Og det har jeg prøvet sådan at mixe i mit strik. Torrak. Tassa Lisamut inuttut aamma immikkut attuumassuteqarpoq. Tassa Tue Christiansen ataatarimmagu taanna erfalasorpumit ilusilersuinikoq. Nammineq privatimik inuttut taavalu nunatsinni asanninneq tassuuna nuersagassianut takutikkusussimavaa. Lisa, alutornaq, qujanarlu apersulaarsinnaagatsigit. Imaallaat aamma paasisaqalaarpugut. Ilissilu. Qujanaq. Ajunngikkinnalu. Illillu. Tassuugu Danmarkimut attaveqassaagut, Danmarkimi kalaallit peqatigiiffianni Inuimmi siulittaasoq Camilla Zeising attavigissagatsigu. Maanna Danmarkimut attaveqarpugut, attaveqarfigaarput Danmarkimi kalaallit peqatigiiffianni Inuimmi siulittaasoq Camilla Zeising. Hallo Camilla. Hallo. Qanoq ippit? Tassa ajunnginniarsarivugut. Ajunngilagut. Aallaqqaasiutigalugu qanga aamma sooq illit Danmarkimut nuunnikuuit? Ja, ukiut 11-inngorput Danmarkimut nuukkatta. Ataatavinga tamaani najugaqarami qallunaaq. Taava nappaateqarnikuugami imaattoq. Ilagerusullugu tassa nuuffiginikuuarput. Ulluni makkunani sumiiffissinni pissutsit qanoq ippat? Aarlerinaqaat, tassa arfininngormat akerliussutsimik takutitsigatta kalaaleqaterparujuugut naapippakka, arlaliuvugut, Kalaallit Nunaanniittut ilaquttagut ikinngutigut tassa qanoq assut isumaginnilluta, pissutsit ingerlanerat peqqutaalluni. Danskit paasigaangamikku kalaaliusutit qanoq qisuariartarpat? Tassa ukiorparujuit maani najugaqarnitsinni imatut uanga nammineq ajortumik misigisaqarnikuunngilanga, taamaallaat soorlu paaserusunnermik, nå, qanoq inuuisi soorlu, qanoq inooriaaseqarnersugut, ileqqutoqqagullu apeqqutigineqartarput soorlu immaqa juullikkunni imaattoq. Soorlu apersuikujuttarput kisianni imatut uanga nammineq ajortumik misigisaqarnikuunngilanga. Kisianni nalunngilara soorunami kalaaleqateqartugut allatut misigisaqartartut. Danmarkimi kalaallinut soqutiginninneq sutigut illit malugaajuk? Tassa sapaatip-akunnera kingulliit ataaseq marluk ingerlanerani assut saaffigitinneqattaarpugut nunanut avataaninngaanniit kisianni aamma qallunaat nunaata iluanniit tapersersuisunik. Taanna maluginiarpara. Ilai taalliorlutik, akerliussutsimik takutitseqataarusullutik taalliorsimasut arlallit saaffiginnipput. Taakku nuannaartunarput. Unami peqatigiiffissinni aamma saaffiginnittoqallattaaneq malugivisiuk? Ja. Tassa taakku ingammik nunap allaninngaanniit taakkua saaffigineqallattaavugut. Taava aamma organisationit allaninngaanniit saaffigineqallattaavugut, soorlu tapersersuerusukkaluartut. Ilai akuerivagut, ilai naameersimavagut. Assersuusiorsinnaasoq sunik imaqarnersut. Ja, soorlu Greenpeace saaffiginninnikuuvoq, tapersersueqataallutik ikiuukkusukkaluarlutik, kisianni siulersuisuni qaqikkatsigut aalajangerpugut pisimasut qanga suli inituallaalaartut Greenpeace tungaatigut, taamaammat qujaannarallarfiginikuuagut. Trumpip nunatsinnik soqutiginninnera oqaatigisaat eqqarsaatigalugit inuit ilinnut qanoq kiinnertarnerat allanngorpa? Tapersersuinerit taamaallaat taanna misigisimavara. Immaqa ulluinnarni Kalaallit Nunaat tunngasunik qanoq soqutiginnippallaarsimanngitsut imaluunniit qanoq taassanerpara. Kisianni pissutsit ingerlanerat, tassami ullut ingerlaneranni naapitakka assut tapersersuillutik takutitsisarput, oqaaseqartarput. Assut tuppallernaqaaq. Illimmi Trumpip nunatsinni oqaluuserineqqilernera paasiakku illit qanoq qisuariarpit? Tassa ukioq kingullerlu aallartisarmalli, soorunami tupaallalaaraluarluta taava aamma inuitsimik qaqinnikuuarput ukioq kingullerli. Kisianni taamanikkut aalajangeratta tassa politikkimut tunnganerusuummat taamani. Isumaqatigiinnikuuvugut, imaluunniit aalajangernikuuvugut, inuit akulerutigissanngikkaa. Kisianni ukioq manna pisut sakkortungaarmata, politikkimuinnaanngitsut tunngalermata, saaffigitikkatta ukua Københavnimi akerliussutsimik takutitsisussaninngaanniit, oqaluussinnarluta isumaqatigiippugut politikkimut tunngasuinnaajunnaarmat inuiattut sunnertitaasussaagatta tassami kalaaliussutsitsinnik aalajangerpugut ilanngunniarluta nipangersimaannarsinnaanata. Nunatta pisiariniarneqarneranik oqalunneq ilinnut qanoq misigilersitsiva? Assut misigissutsinik assigiinngitsunik ilunniittoqarpoq. Nammineq ukioq ataaseq inuusuttuullunga Amerikamiinnikuugama. Taamaammat aamma Amerikkarmiunik ilaqutaqarama suli atassuteqarfigisannik. Taamaammat assut qanoq sunniuteqassanersoq ilaquttatsinnut, tassami ilaqutariinnut Amerikami, kisiannilu aamma soorunami kalaaliusutut, taanna assut aarlerinartutut misigisaqarnikuuvugut, tassami ernumanarluta. Ingammik aamma Danmarkiminngaanniit ungasittumiilluta ikinngutigut ilaquttagut nunatsinniittut eqqarsaatigalugit susoqarniartoruna, ernumanarnikuuqaaq. Camilla, naggasiutigalugu kalaaleqatigut arlaannik kaammattorusuppigit? Tamaanngaanniit Danmarkiminngaanniit tapersersueqataavugut, akerlioqataavugut, tassa amerlasuujulluta ataatsimoorluta nukittussaagut, sorsoqataarumaarpugut. Camilla, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, ajunngikkunalu. Qujanaq ilissilu. Qujanaq ilissilu. Tassuugu aamma kalaaleqatitsinnik Danmarkimiittumit attaveqassaagut. Maanna Danmarkimi attaveqarpugut, attaveqarfigarput Pilunnguaq M. Poulsen. Hallo, Pilunnguaq. Hej. Illit qanoq ippit? Aas eqqumiilliulaarpunga. Aa. Soormita? Trumpip ippassaq oqalugiaataa tusareernerata kingorna misigisimagama suli paatsiveerusimaaqqanerullunga. Iluamik tusagaqarnanga aalajangiusimasumik, ja. Tassa oqaatigilaassavara una immiussaammat, taannalu januaarip ingerlanerani oqaatigisat pivoq Trumpip oqaloqiaataa. Pilunnguaq aallaqqaasiutigalugu qanga aamma sooq illit Danmarkimi nuunnikuuit? Maani Danmarkimi nuuppugut ilinniariarnitsinni 2019-imi. Taava aalajangiusimanikuugaluarparput ukiut immaqa pingasut sisamat qaangiuppata uteqqissallugu kisianni suli maaniippugut massakkut. Ulluni makkunani sumiiffissinni pissutsit qanoq ippat? Pisoqangaatsiarpoq, ingammik soorlu tusagassiortut tungaasigut kalaallininngaanniit tusarusuttupilussuuaat kalaallit qanoq isumaqarnersugut massakkut pisunut. Taava, ja, soorlu ullaaq radioavisi, DR Radioavisiminngaanneersoq oqaloqatigivakka, aamma ullaarnganiit uagutsinnut apersuiartorput, toqqaannartumik tassani, ja, apersortikkama raatiup peqataatinneqarpunga, taamaasilluni malunnartorujussuuvoq kalaallinik oqariartuutinik tusarnissartik assut aammaanngaanniit pingaartikkaat. Tassa soqutigineqarluarpoq. Unami paasigaangamikku danskit kalaaliusutit qanoq qisuariartarpat? Amerlasuut massakkut nalunngereerpaat kalaaliusunga, assigiinngitsutigut saqqummiisarama Kalaallit Nunaat pillugu taava tusagassiortuninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit aamma paasiniaaffigineqareertarnikuugama, uagutsinnut nysgerrigisorujussuit nalunngereernikuuara kisianni massakkut ingallutik imaattoq nysgerriunnera malunnarpoq. Tassa paasaqarusullutut illutik ila taamannak. Trumpip nunatsinnik soqutiginarnera oqaatigisaalu eqqarsaatigalugit inuit ilinnut kiinnertarnerat allanngorpa? Ja, taamatut oqaatigineqarsinnaavoq immaqa aamma imaattoq oqaloqatigiinneriaasiat paaserusussusaat annertusinnikuusoq malunnarpoq imatut isisiuisorujussuupput. Soorlu assigiinngitsuninngaanniit saaffigineqallattaavunga soorlu massakkut aatsaaginnaq Facebookikkut allaffigitippunga imaattoq Koldingimigooq byrådit ataatsimeeqatiginiarai Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat pillugu arlaannik sammisassaqartitsinissamut piareersaaniarlutik ataatsimiinnermi peqataarusunnginnersunga paasiniaallutik. Soorlu tamakkukujussuit takkutikaaleriasaarput, ja. Tassa soqutigineqarluaavit oqaatigisinnaavat. Trumpip nunatsinni oqaluuserinneqqilernera paasigakku illit qanoq qisuariarpit? Aallaqqaammut qisuariaatiga immaqa imatut sakkortuallaanngitsumik tigunikuuara immaqa, sooruna taamatut eqqarsartoq, ila sooruna taamatut oqartoq. Taava kisianni sivitsoraluttuinnartillugu, inittoraluttuinnartillugu, oqimaalligaluttuinnarnikuuvoq soorunalimi aamma uagutsinnut. Una nunatta pisariniarneqarnerani oqalunneq ilinnut qanoq misigilertitsiva? Toqqissisimananngeqaaq imaattoq. Ilami aamma kalaalerpassuugatta maani Danmarkimi maannakkut niugaqartuusugut. Misigisimanarami aamma arlaatigut tamakkua eqqartorniarneqaleraangata puigugaasutut ittartugut uagut maani Danmarkimi najugallit qanoq pineqassappat. Qanoq ilioriaaseqartoqassava, taamaattoqariasaassagaluarpat ila. Apeqquterpassuit assigiinngitsut piinnaavikkamik, ja. Toqqissisimananngiusarpoq. Paasinarpoq. Pilunnguaq naggasiutigalugu kalaaleqatitsinnut qanoq kaammattuerusussagaluarpit? Kaammattuisinnaavunga immaqa massakkut pingaaruteqartorujussuusoq tamatsinnut ataatsimualaaqattaarnissarput. Ilami ataatsimooraangatta kalaaliulluta nukinnik katersipallattaratta taava taamaasilluta immitsinnut tapersersoqatigiinnerput aamma takutilluarsinnaallugu. Taava neriuppunga kalaaleqatigiilluta ataatsimuulaaqattaarnerat massakkut pissasut. Ukullu eqqartorneqartut oqimaatsut immaqa tunuartilaarlugit namminiussuseq atulaarlugu. Pilunnguaq, qujanaq apersorsinnaagatsigit, ajunngikkinnalu. Qujanaq ilissilu. Jukku. Sammisaq nuanneraluaannarpoq, tassa ataatsimoorneq kalaallit ileqqoq toqqarpugut eqqarsaatigisarlugu. Jukku naggasiit nialissaa qanoq ippa takullugu kalaaleqatigiit taama iliorsimasut, nuersaasimasut imaluunniit narsinnerlu arlaannik saqqummiussaqattaartut. Tassami ataatsimoornermut ilaa aamma attuumassaqarpoq, taamaammat tamakkua iperassanngillarput. Ingerlatiinnaramaarparput aamma ukua pisimassakkut qaangiutereeraluarpata. Tassa kalaaliunerput pingaartissagatsigit. Nuersaasalernissaq takorloorsinnaaviuk? Naamik. Immaqa meeqqat atuarfianni nuersaatitaasarnikuunermut ima taamanikkut meeraalluta mersorneq taakkua ilaa sapaatip-akunneri 2 timer atortaratsigit taava. Tassa aalajangertaramik imatut nuersaasuusi, ima itsilisuusi, taava tassileerlutalu ima nasallu. Kisianni immaqa piffissaaruffiginikuuara. Immaqa kisianni tassa oqaatigisinnaavarput taanna Lisap opskriftia aaneqarsinnaammat oqaatigereerpaa. Illit aamma aasinnaaq soqutiginneq qileriasaassavat. Jukku, qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Illillu qujanarlu. Uagut Qanorooqareerpat eqqumiitsuliornermik aningaasaateqarfik sammissavarput.